Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwai pumnamakpu taramna okjeri. Ngasisu amok mahausankomna puduna lakjeri. Langla Langjin ahum suba tangkak mayam punna taminarasi. Yum sibu mi kanam laitabro ada marai gadaba punsibagi yum natro. Ahin bagi konjel du tabada limbido chakumdagi laurai. Nachindo thazinjani henang noida chawbana taradine ko nang. Ahin basu nok nok tuna chakumda changlai. Machaw chagloraba. Loide nangda chawbodo kawru chalonta. Oi. Asi hairaga ahin basu punsibabu kawba lai. Punsibagi kada changlaklaga. Da chawba. Chagloire chakchar sila oy machawna. Punsibaso purit kudam do pan lagi chalomta. Ahin baso wa makha taramdana mamaido phat leithok laklaga makhada kumkhre. Ngaihak leiraga punsibaso kumlai. Ahin baga punsibaga dining chair amamamda phamlaga lembina chak pirak pangairi. Machaw kayan sangno. Saukri thungba maga kangawa magani loire purage ko. Asi hairaga lembi chak pukham du puthora aga ani du ki mangda thammi. Ahin baga punsibaga do muna duna chak tu chamine. Moyani gi nungsinaba matawdu da lembi so momo nok ne yingjari. Ahin bagi safam dagi kangsoi mahi do chenthara aga punsibagi chak totfam du da loina tungboda obada punsibado hainadraba male. Henba ai su mahi anoba amta sinjagidana ai gi chak totfam sida lairiba mahi je nura machum ya male. Aina dabana loire he. Yes, nungai teda. Nura machumbu kaidauge da chawba. Chaw aine iruzadaba numidum ni surabane. Masidi. Asi hairaga ahin bagi makokta punsibana kinna kok hatili. Ani do chak chaba loiraduna thabak chatnaba gari thokdokre. Lembi so mangol da leptuna machana chatkibado yengduna leihawi. Mitlu ani dagi pirang so lepa leitana sintharai. Machinda so tapna sonjari. Yamungjo icha sanasi ngasi di jawre mapung marai phari. Yamungjo nangdi icha gi nungsiraba maithongse uba phangdre ko kanagi marangla aingi irala nate Yamungjo nangi narali Lembi so mapuroi bubu ningsing jaduna kapjari. Asomda nupa ani do so gari do khare thauraga ahen bana. Da chawba kadom da chatoino. Thawal hana chase aduga nambola mukona chalase. Nungairani da chawbana furit angawba duga thawbal gi lambi du sembagi lambi yam phatte haibane. Oful da olaga chatawriba khongchatni ne tawrise. As dan dawri da tawrise. Aduba henba athapada hana chase. Ayeng chatlaso oful di dum charaga leirani. Hoida chawba. Ani do ngangna duna thawbal maikai panglai. Asomdana kamdauri laija exam thaba chatlamdai gi school gi dress tu setili. Machindu da so kanna kabok pokli. Ngasi se exam ni ko kawi aide. Aibu kadai da karam tara do no basibo. Khangde tawrse khara pari se hangbira adi ngai da. Hanglab dragana iram dragalare. Khangdababu ainarane. Asi haina laijado purit kumdam pansinbado kumdam ama phattat laga makhada takre. Laija machindu pomthok laga makhada tariba kudam du khullaga isau tawrai. As si sum tat khrene tawruse. Lairabada laijangi du hek tawida. Tanja sade da kudam nangsa. Laija nangi punsi se kai suna taba kudam amana fawba yengsilibani. Gyan taw ko ngausinano. Laijado mathanta ngangjari Laijagi mama thabaso lai khurumba loiraduna machagi manakta changlai. Ibema nangbu loijubo thingin he pungna kaya takrage. Laija furit ki kudamdo yetum ama pairaga kanna panba hotnari. Mama na hangliga dukhumde. Thabaso machana tawrido mana tawbige haibide. Laijada oina nganglai. Aina hanglise nangonda nine tadro hairisibo thingjubo haibanine. Laija
Kudam pansinbado loiraduna langdo mayana chiklaga mamituna mamada paina yenglaga. Oh, som palemgi mittubu kadai da panbibano. Mittu mai da pandrababa. Thundoi na panbirabo. Nanai na tawjarise ubidrabo. Oh, hurit kumdam tatkibaginay yetum na pansiliba. Kaino khangdemi panghang dhangemi. Thabaso machana khumla ido chumbanina makata ramdabi mangolom da thokri. Laijagi school dress to yamna tai chadri. Purid angawbado manmanbagi machu thokdri. Kausu kauri. Phanek manungda thadakiba yadabagi phanek mathakta thadai. Tai supunde khongup tungnabasu leijade. Tatlaba sandal mariduda masing khangdana hanjin photpagi mafam salai. Koina tonglakpagi khuning mapado pajik pasilaba hawai sandal du matungsilli. Sandal du tongsillaga laijado mangol lomda amuk thorai. Aduga sandal du mangol da thamnamlaga mangol gi wagi ukok tenduda yotpi amana phuraga yaliba mingsel du yenge haiduna chengsilai. Adubu mingsel du kaibaduda laija mingsel du yenglamdana samjetu puraga imungdo oina chenglai. Laija mamagi upu machadugi mamangda chengsenduna upudugi mayaida pikna hapliba mingsel machaduda yenglaga lingjum yongna tariba samdubo samjetuna hatli. Sam hatpa loiraga Ningthouja mahi amadi imalai marin sidabi anibu khurumba changai. Laija khuru khudak kulladuna makhut anidu lonaduna mamit anidu tumsillaga machindo murum murum sunjari. Isordo borni jari. Hey God, nangdi tau kita ngamane. Mayamdagi nang ni hel bane. Aina thagat bata wat bane. Hey, ngambadagi ngamaba. Board ki oja kuktang sir mayamdubu amadi pumna magpusne ngambiduna aina pajaba kharase loina hangbirak po henbiu ko. Asi hairaga laija ngaihak amuk tumina leiraba matung laiduda amuk ki halai. Karigumba aina parise hanglakjaba aidine amatta iramloidabane. Ay buki daba tawjanu he. Ay ama mangki ba haibase nang bu khurambinaba mi mawalabane. Kaubidaba phaiko. Asi hairaga laija tapna khurumi. Aduga tapna haugatlaglaga laibag katli. Laibag katpa loiraga laija phuk haugatlaglaga admit card tu khak pairaga mangol de thorai. Tanjaduda mapa sanahanso yu khara ngauraga thonganda lauduna changlai. Kana laige. Aiga boxing thinas laune ngamladi thoro sana halaibo ki bro thoklo une ngam thokna se ki malene amta thoklak de base thoklo laiz so mama da kurame ima haiba yaradi iramge haiba yawdradi amata iramlaroi fil taraso nachamba sawnu ko ima angawbi chalamdai da bu adumaina haiba hongna bro me ichana pazaba kharado hanglak poisano se awgalose Thabaso machabu haugatpiduna manam nambi. Laijaso mangoldagi tapna kumtharai. Mama thabaso machagi matung inarai. Laija sumangda lebliba mapabu chengsinnana khurumjai. Ingde kari kanthabda lairik tamdana. Nupina bu kaishu kanaroidabda. Fail tarakpa oshana. Lairik maka tamhanbaso ngamloidabasibu. Asi hairaga sanahal phat leithoki. Matam kuina uraga laaba mapagi adugumba saktamdo laijadi kaisu kahena khanjinjre. Maramdi sanahaldi numit khudingi yu thakchillaga karal taduna talaibani. Adubu laijaso khandabadi nate. Mabongnung ningsirabani. Adubu laija chatlamdaiduda wakal nungaitaba khaningdramale. Nungaitaba pumna maglot sinduna tapna haugatlaga nokfit tawna mapada yenglaga. Balo! Akui banthaugi chamelai maraksida pirakpa borsidi on tho na nungsireda. Lepnamag phangdaboy jage. Baba, ai chaluki. Asi hairamlaga laija thongalomda thokri. Thabaso mapuroibada phaina yenglamlaga laijagi matung inaki. Asunna mama machado school tamna lagpana school gate mapa yauri. Laija mamada onsinduna. Ima, nang asai laida katkani na lawkiba kolomdo amta piro ai changlagi. Laijagi wado tabada thabadi mamit mana lawthokduna laijada yenglai.
Laijasoo mamagi mityengduda amukkasu hairei. Ima, kaino me? Namidanaado amta normal da layuko. Kolomdom da piro ai changkhrage haibane. Thaba yam pakhatna. As ibema, nangi kolomdo imana sana mahida katpado. Imade hatu lakpaduda kolomdo lokthokpa kaudana purakje. Kamai tawdore? Thabagi wadu tabada laijade makokta makhuttu haplaga phamthakre. Laija amuk phok haugalai. Aduga piri tawduna. Kaino ima nang haidubo? Lan laiba aibu khutlai kauramlaba. Ai kamaina tawdoino? Paisa so amatta yarakte. Laijado angang machadawna makhong thinduna kapkhalai. Thabaso gyan mamle machada tapna hairei. Ibema, kayam walibano amta yengo. Ima laurukige. Laija kapna. Noi napado wale. Ai kamai tawdoino? Kapkanusi. Imane, ima amta lawbiruge. Asi hairaga Laijagi paukhum ngaidabi thabaso chatkri. Laijadi kappa lepte mamanabi makhaida hangbaso exam ahauba numit oibanina ikaije. Tanzaduda bel su tarai. Laija kappadu chap lepi. Upai ama thirai. Nakanda dukan ama leibadu ure. Laija dukanduda kanna chinsali. Dukan mamangduda leplaga sort thabet honduna. Dukan mapulai tro. Dukan mapudusu taraduna thorai. Dupaduna. Kari legi haino ibema? Kaka, ai exam thaba lakpane. Kolom su yumda kaw haure. Kolom amta sochege ba. Kaka, ai imala aga bijage paisa do. Imana bidraso ai na bini. Kaka, ai bu thajabiyo. Punsi baso dukan mapado yobada ising legi haidona ahenbada onsinduna. Ehenba, gari kamo. Ahenbasu khami gari do punsi bada yenglaklaga. Dachawa, kari legi haino mo? Ising botol namta lairage, ising khaurangi. Asi hairaga punsi baso gari dagi kumtharaga dukanduda changlakpani. Laijaso dukan mapududa haijaba yaba haijaraga kolom manga piba ama lauraga phat laithorakpada punsibaga gong thingjannai. Laija masa pabana punsibagi masaduna kitang thingjinbaduda laijado kitang chilaga tusili. Oi ma side. Uktaba kanano exam na miseda hekta thumjinbira isibo. English ki pharakpa chinpha mayamdo loina karamnani ne aibo. Asi hairaga Laija phok haugalai. Nupadudadi hanna yengde. Chetke tawbaga sandal marido amo phat nanthok leirami. As hai pilabani he aide. Sandal mari se amuk nanthokhreba. Laija khuisaunana nanthoiba sandal do makut aniduna simduna machinduda bedreng loli. Kanagi machama sunoba tokna mai thakreda. Ai exam oirambagi tumin laithokpani ko. Adu natrade manga sine Laijage khota toiradongni. Semliba sandal do yaraba male. Laija sandal do tongsillaga punsibada hanna fawba yengbiramdabi kanna chenki. Laijana de punsibabu masak ukhidre. Nangbam thokpa khara nganglaga chinjinki. School dogi gate mapa yawbaga chap lepi. Machindu daso kari no murum soli. Aduga gate da laibak ahumlak katlaga gate tugi manungduda changkre. Ngasaidagi dukan mamangda leftuna Laijagi matawbo mamit kuptaba makai yengduna leiramba punsibado Laijana gate changkibaga gyan khangta tarai. Is maina na thaklaga aingondaga taisindana angangni kaina hek thajinbo. Asi hairaga punsiba dukandoda changsenduna secret box amaga ising bottle amaga leiraga gari manakta lai. Ahenba sunga saidage aniduge kumhaido yenglibani. Punsibaso gari da kakhalai. Ahenba punsibada onsilaga khangdaba saraga hanglai. Dachawa kaino dam kuiridubo. Aide ising bottle duda nangrabana khalurini. Punsiba yam thausadana khumlai. Kadaidagino angang nakchobi manba amana waisilaktana kuirini. Kaino nupinaga waisilaba. Kamaina tawge masaktubo? Sumya bro. Punsiba ahenbada phaina yenglaga angang pitrudobo masak amuk yengkhidro aiba ha angawbra ba aibo. Ahenba sakhangle punsibado oidaba wangangle haiba. Ahenba hande makha tasilai.
Yengdraga karigi kuiriba. Ho, angangduna tawriba maongdo yengbagi kuiriba kaino khangdemi panghangi hangi. Punsiba ipang pangkai sat khumdorai. Ha, da chawba hawjikta yengde haidani nangba. Punsiba hawjikta da gyan khangta tarai. Ikai khangdagi punsiba sausinnarai. Henba, wathi ngangdana leirano kadorge gari thoro. Asidagi khara chalaga leira haibani. Ahenbaso makha tarakhidri. Gari do start tawduna thawba hawkre. Punsibaso anawbo project to haifet yenglamlaga nambolomda amuk lai. Asomda so laija exam loiraduna thorai. Laija na thorakpada thabaso ngairaga leirami. Laija harau harau mamagi manakta chensilai. Thabaso machada wa hanglai. Nangbu kolomdo kanadagi lauraga irino. Bel tarakpadagi ima ngairaga leibadu yararoydnane asigi dukansidagi sotlini khanglabo. Adu ima nang paisa horopra. Thaba machada nungaitana yenglaga. Ibema kolom kaya pibano nangna sotloina hairidubo. Tara piba isnagadawdo ima gene sori ama oirudana mingoldagi manga piba sotlene. Si hairaga laija machingadu paithoaga mamaido phat leithoki. Thaba fizida kiriba lupa tara jetpido lauthok aga laija dabi. Laija su paisa du lauraga dukan du da changlai. Kaka, se ngasai kolom sotpadugi paisa ne sidagi lahoro. Laija na lupa tara thadaragaga sidagi lahoro ga hairakpaduda dukan mapudo laija da yam ngakna munne yenglai. Laija kem thausabi banate. Lupa manga do halakpa ngaijari. Dukan mapuduna munne yenglaga leibaduda laija khanghai hairai. Kaino kaka kari mit engna yengno dubo lupa manga piba kolom ama sotpagibo chance ka lawdani yenglai ne. As se ariyambada paisa do halo ai laining thausana mahidana gift tawrudoini. Dukan mapudo laijagi waduda sawpadi lairadana nokpu nokthorai. Paksidagi lupa manga chapi chandi ama lokthok-aga laijada pirai. Laija so paisa do tab lauraga nupaduda hannaga yengde kanna hekta chenki. Laija mamagi manakta laktuna mamaga punna yumda halakpagi lambidani. Ibema parikha nungairamro nangbo. Laija nokphetka tawraga. Asima kutungay ama ai go na chanbirabani. Thabangakna God haidi kaino ibema. Laija mama da fat yenglai aduga hairai. Hoi ma God haidine imana ayuki numidangi bajai karamdai khudingi. Asi hairaga laija makut anido phatka lonaduna khangnaba maongda amuk makha tarai. Sumainaga tawdana joy joy kainaga hairaga khuramlido adubu kawi God haisi. Adu nang ngasaina laini na kok haiba yadro katuk karan hek ngangladana ibema. As ima nang sibu kamay na ngang nasige. Jaya to asima. Nang lalo ay jumlagi. Asumna mama machado ngang na mayum yawragli. Laija thonggal yawragpada kanna chinsinki. Imong la chinsinlagduna sandal atatpado phat thamnamlaga sanamahi leiriduda chinsinlaklaga khuru khudak kulladuna makhut kadu lonaraga mamit ushinduna hairai. Hey God, nang naibu thamoi saina nungsibi haibase ai ngasigi nangna tharakpa question gi letter duna khangma ngami. Ai gi wakhalbo nangna asakki mati khangbiba ai ngaktaba ngamde. Aina pakiba kharado loina nangna question gi letter da hanglakpadudadi aina di kari gi pakum piroi. Pirambani aiso nangi wahangi pakumdo momonokna ijakibani. Nangso momonokna pabiyoga mathangi letter tharakpaso ai gi thamoi gi ihul khangba wahang hangbiraugo. Nang naibo asakki mating nungsibiraga ainadi nangidamak karimta tawjaba ngamdabase ai nungaitri. Aduna ai ngasiga hayengase tharoi phajana kholurage. Aduga hangjitse yolaga yamba yamdaba pamuba god nangi khudol amatangdi tamjagiko. Asi hairaga laija tapna khurumi. Tanjaduda thabaso imungda janglai. Laijana lai khurambadu ubada mathamoida penjai. Thabagi wakhaldadi laijana tawrido lai yam ningjaba oina khankhre. Laijaso tapna haugalai. Aduga school gi dress to sat hongdoi.
Phanek matek blue machugiduma kautak setli. Furit amubadi oiba adubo manba henmenbagi machudu wauthokpana amuba mandraba furit ama litli. Aduga chaksangda changsilaga barten mana atatpadu ama pairaga thorai. Thongjin mapa hek yaupaga mamaido phat leisilai. Laija mamaido sanamahi leiriba adomda onsilaga machin machado sonthangna hairai. My God, nana oibi ayak tharoi khoimu chacharukige. Kuiroi ngantana halaga nangi wahongi pakhom piba ngamnaba lairik amuk padoini chelukige ko. Laija makut kado bye bye hairamlaga kanna chenthokre. Laija si tapna kaya chate ayamba matamda chinchat chatkalli. Laija na chenthorokpadu ubada inkolda ensang hektuna leiriba mama thabana uraduna machabu kawrai. Ibema nangna chalidubu kaidano lairik paraga leiba yadrone. Laija chen basuliyapte chena mamagi paukum pirai. Ima aina auton hoigi khongwan sitli hai tharoi khuluge tawbane aikhoi god ki gift pinaba lairi ki di kayam khanbirunu aigi pamuba god na aigi damakta chingzaw gumna lepiriye. Laija ngang duna chen kibana thongal wang malan khre mama thabaso laija ki paukum da taraga ngakna leihaude. Asumna numit nini gi matung punsiba thabak chatnaba phirol kanna loisilli. Lembiso machagi manakta changai. Sana ima nang han haibado kamdau sige nangba. Punsiba furit kumdamdo pansin na hairakpani. Bazarda dukan lobagi wafam dura ima. Hoini matang jari kansida lawsil hawrasidana. Hoi ima horen ehenbaga chalaga paisa du thibiruro. Hoi nangna chatawrisina kadaidana. Ima aina ngani hinglaba project thabak sat haujindradi yaroidori. Piklaba khungangduda thong amakak sagadoribdubo atai tika singna sarabadi kayana tai chana sabiraro. Aduna khara chiksina sabigena khale. Aduna thabakse kuithadana sat haunaba ai mafamduda chatluge tawbani. Phai chiksina sagadabani. Thabak tawbada machu dana tawbado ima sayam pami. Hoi ima. Ado sana Thaubalomdani haibanina waithauda tharoi yolamgani khara leira uni tharoi do. Hoi leirage adudi ima ayamuk chalukige. Asumna punsibaga ahinbaga so laija hoigi khunduta lai. Kholdagi nupa chawbaga thong sagadawriba mafamdo chawrakpa yenglaba matung ahinbaga punsibaga so yumda hannaba gari do mamai leithokpham chadabagi kitang thaugatpani. Waiting setuda cherang bora ama tharaga tharoi kokta mari muki tharoi haidoktuna leibado punsibagi angawba mituna hek urure. Tharoi yoliba miduda thoine yingsilude. Punsiba khanghai haire. Henba garim da kam. Ahenba so gari do khangkham khami. Henba so punsiba da karino haibagum yinglae. Punsiba so henbagi mityeng dugi artha khangladuna pokhom pirai. Imana tharoi lero haibane. Asida waiting set yolise tharoi natro khara lekhise. Ahenba so waiting set leiriba adomda phat yenglai. Laija bu hek urure. Ahenbadi khangnok tumnok thorai. Punsiba ngakna. Kaino henba tharoi lekhise haraga noidubo. Kaishu natheda da chawba tharoi kokta kaya leraktoino. Akhoi mana chababu kayam chadoino kokta ani khakta lero. Ahenba so hoi haibagum gari dagi kumtharai. Gari mamal atangba ma khamlaga masanan ba pakhang ama kumtharakpaduda angang kharaga kholokpi sanaraga leiramba laijado phuk haugatlaga tharoidugi manakta chingsilaklaga bajarda second hand set na bayonba mina lawbagum urau tharau tawrai. Tharoi yonjari lengsin birakse kokta da lupa limpu khaktane chamagi lawragana kokta hum tawjagani. Gula kokta da unjaroi ser kokta afaba phatrek phaba kwazarda kokta da unjagani nakaligi thabak tawjade yam sengna yonjabane. Ngasai makai udaba tharoi yonbido haujikti tharoi dugi mamangda lepaga urau tharau lauriba laijabu urubada punsiba garigi situda ngatharaga nokfet tawraga laijagi matawbu yengjari. Tanau bi kuchuni tangang labi ngaurok ngaubi thot labi khajai ani duda leikhom khara sutairi. Leikhom leinang tairaba
ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯒ ꯈꯨꯔꯨ ꯌꯧꯅ ꯀꯧꯇꯛ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯇꯩꯔꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯜꯂꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯤꯁꯤ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯁꯨ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯦꯡ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯦꯡ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯃꯜ ꯍꯨꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤꯕ꯫